This is Abonko, a small fishing community in Tema Manhean, where beautiful canoes are made and fish put on the bare ground to let dry. And in this episode of Tour Accra, we'll take you through the lives of the people in this community. Most of the things they use to help them fish, that's the nets and the canoes, are locally made. It depends on sizes. Kɛ bɔ ni wɔbaaye. Shi kɛ tamɔ enɛ nɛkɛ, ebaanyɛ wɔ take about 1 week. 1 week. No wɔbaagbe naa. Eko 5 days. Shi kɛ tamɔ patch fa yɛ he, eko onyɛ take wɔ, wɔbaabule akɛ shi 10 days ni wɔbaagbe naa. Kɛ wɔtee wuɔ, kɛ wɔna lu, ekolɛ yɛ lu wɔna amɛ yɛ tɛ jɛmɛ wɔle. Kɛ wɔŋmɛ yaa, eya latɛ. Lu fɛɛ tsɔ yaa yɛ ni egba, kɛ fɛɛ, efã amɛjo foi. Kɛ wɔnine shɛ eko nɔ. Yɛ ni tɛ bɛ jɛmɛ, lɛ kɛ wɔŋmɛ lɛ, lɛ wɔduɔ lɛ wɔkɛba. Bɛ nu, eko egba wɔkpɛ. Agbɛnɛ, yɛ ni eshwɛ eko, tɛ hu efã eko kɛtee. Wɔ nu shi yɛ ŋshɔ nɔ. Wɔsa ni wɔye he. Ni yɛ ni nɔ ni etee yɛ ni wɔkɛwo jɛi. Agbɛnɛ, efee shika sane. Bundle ko mli yɛ 25 million. Bundle ko mli. Bundle ko mli yɛ mli, abasa 100. 25 million. Once the boats and nets are ready, it's time to go to sea and to get a good catch. Oh, ekolɛ kɛ otee ŋshɔ lɛ, e depend on loo lɛ, enifeemɔ kɛ kpojee kɛ ehe mli. Ekolɛ loo lɛ anyɛ je kpo mra, shi hiɛ wa. Kɛ oŋmɛɛ ogbeee lɛ, kɛ oŋmɛɛ ogbeee lɛ, osa oto time aha lɛ. Ekolɛ ni hulu lɛ yɛ ŋwɛi hewɔ, ekɛ hulu lɛ fee nii, onyɛŋ ogbe lɛ. Kɛji hulu lɛ kpɛ, eshi gbeemɔ mli, tamɔ 3 to 4 mli, ni hulu lɛ kpɛ yɛ. Ekolɛ that time ji egbele be mli ni egbo. Okɛ oŋmɛɛ yaa, obaanyɛ okɛgbe lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ be, ekolɛ mɔ ko nɛɛ, eya mele oo. Ebaate shi maŋkɛ 10, 12, ni ebaaya. Kɛ etee, ebaaha, ebaaba shia, ebaakpeleke tamɔ 8 to 7 to 8, ebaakpeleke, leebi, 7 to 8 ebaakpeleke. Mɛi komɛi yaa ashawo. Amɛ ashawo ni amɛyaa, amɛyaa leebi. By 3 to 4, amɛshi shikpɔŋ ni amɛyawo. Or by ekolɛ 9, eba shikpɔŋ ni ebɛ efo elo. Mɛi komɛi yaa gbee 10, amɛ lɛ, amɛyɔɔ otsi. Mɛi komɛi yɔɔ gbee 10, mɛi komɛi yɔɔ otsi kɛ nibii. It depend on where ni aya fɛɛ ŋshɔ naa. Jufɔ, wɔtamɔ kusum ni. Wɔkusum ni ka shi ni sa eshɛ Jufɔ. Ayɔɔ yɛlɛ kɛha wɔji kɛ nibii. Jufɔ ji be ni aya awo. Wolɛmɛi ejɔɔmɔ gbi. Oh, nɔ ni kɛ, where ni aya fɛɛ different, different, depend on. Mɔ ko ni la gbo tamɔ nɛkɛ. Ekolɛ, kɛ amɛyawo, ekolɛ amɛ set ni amɛyɛ, amɛ 13, 14. Lɛ bibii ji wo ni amɛyaa, lɛ bii, ekolɛ mɛi amɛle wo, amɛ eight, nine. Shi mɛi ni yaa kane wo, kɛ set eshɛ lɛ mli awo, 11 to 10, 10 to 11. Kɛ set eshɛ, yɛ lɛ mli ni ayawo. Kɔɔyɔɔ ni. Ni numɔ nifeemɔ nii ni. Ŋshɔ, eyɛ be ni ekɛjɛɔ, ni eyɛ be ni ekɛkuɔ. Ofɛɛ be ni numɔ eto kɛha lɛ. Okɛ eshɛ be lɛ, etaoɔ gbɔmɔ adesa. Ni mɔ ni obaafee lɛ akɛ oyeee nii. Kɛji tsɛlɛ obaafee lɛ akɛ obaafee lɛ akɛ oye nibii nɔ, esɛkɛ sɔɔmɔ ebo. Nakai ji ŋshɔ. Sɛkɛ sɔɔmɔ, ebaanyɛ etsake. Ebaafee nii gidigidi. Sɛkɛ sɔɔmɔ ebaanyɛ etsake, ebaamɛlo he. Nakai ji ŋshɔ. Okɛ oshɛ nu lɛ hiɛ. Oya ŋmɛ mli po nɔ, ebaanyɛ etsɔ, ebaabɔi wolemɔ. Shi efeee nyɛ nɔ ko. The type of fish they catch vary, but you are assured of a variety of fish and sea creatures anytime the men come ashore. When the men come back with the fish, the women begin with their work. Sɛ ɔyɛ Nyame n'adom a, ɔsɛ bi la ne nyinaa sa. Da a ɔsɛ bi so a ɔnsa. Nti sɛ da a nsa no du, ma ɔbɛka ne yɛde akɛhyɛ fridge mu. Anapa ne yɛkɛyi. Na mode asan aba. Ne yɛasan yɛde aba. Oh, ɔyɛ dɛ wɔnwɔnyɛn a, ɔyɛ dɛ papa. Wei no, nti yɛfrɛ no sɛn? Fantefoɔ frɛ no wɔnwɔnyɛn. Wɔnwɔnyɛn. Ɛhɛn, na aborɔfo nso wɔfrɛ no sea mackerel. One polarizing scene here is the fact that the women dry the fish on the bare ground, and yet they say the fish is fit for human consumption. Loo lɛ nɔ ni wɔkɛshwieɔ shikpɔŋ. Ona akɛ nu yɛ he. Ni wɔkɛ ŋshɔ hu fɔɔ. Hewɔ kɛ wɔkɛshwie nii nɔ tamɔ simiti nɔ, egbiŋ bɛ esele. Hewɔ wɔkɛshwieɔ shikpɔŋ, kɛ heat shikpɔŋ dɔ pɛ, ekɛ gbala emli nu, ekɛ gbiŋ ya. Hewɔ wɔkɛshwieɔ shikpɔŋ. Shikpɔŋ hu wɔkɛshwieee folo. Leebi lɛ wɔfoɔ nu kɛshwieɔ shikpɔŋ fɛɛ, ni ani shia nyɔɔ shi. Dani wɔkɛ loo lɛ bashwieɔ nɔ. Hewɔ loo lɛ kɛ egbiŋ lɛ, shia bɛ mli. Mulumɔ lɛ kɛ wɔkɛwo kɛntɛŋ mli lɛ, wɔhwanyaa he, nɔ ni ayeɔ, wɔhwanyaa he. Loo lɛ wɔyɛ mli enyɔ. Eko yɛ ni nu lɛ wɔkɛ nu eshwieee shikpɔŋ. No lɛ wɔkaa lɛ nakai nɔŋŋ, wɔtsɛɔ lɛ wɔlo. No ahɔɔ ahaa mɛi ni feed-ɔ, poultry feeders. Amɛ ni wɔhɔɔ kɛhaa ni amɛgbɛlɛɔ kɛfutuɔ feed ni amɛkɛhaa wɔji. Hewɔ no nɛkɛ lɛ wɔfɔɔɔ he. Wɔkaa lɛ nakai. Shi nɔ ni wɔkɛyaa jara, wɔnyɛɔ wɔkɛyaa Aflao, wɔyaa Gbogboshi, Mamprobi, CMB, Togo, wɔkɛ fɛɛ yaa. Nomɛi ni wɔfɔɔ he. Dani wɔkɛ, kɛ wɔkɛtee ni ehiɛ bɛ fɔɔ, aheee. Oo, kɛ egbi jogbaŋŋ, kɛ otse eyitso lɛ nɔ obaanyɛ okpe. Ashiɔ, akpeɔ nakai hu. Kɛ okpe lɛ, onaaa problem. Shi wɔnyɛɔ mostly ashiɔ. Kɛ egbi hu obaanyɛ kɛ oye eyitso lɛ fɛɛ, obaafɔ. Obaakusɔ oshi kɛfɔ. Obaanyɛ oshi lɛ nakai nɔŋŋ, kɛ ofɔ he ni owo lɛ ŋoo kɛwo shitɔ mli nɔŋŋ, obaanyɛ oye. No lɛ dadaada fɛɛ nakai ji bɔ ni afeɔ lɛ. Ona efa yɛ shikpɔŋ, nyɛɔ okɛ onine abua naa, okɛ bɔlɔ bua naa, ni aloo kɛwo kɛntɛŋ mli, nɔ ni ehiaa pɛ ji abaawanya he koni shia eje. Problem ko bɛ he dɔŋŋ. Rɔba nɔ, kɛ ŋmɛnɛ oka ni je tsɛre lɛ wɔloɔ. Eko yɛ ni emli gbiko, tamɔ ŋmɛnɛ nɛkɛ hu nu etsooo. Wɔkɛ loo kɛma shi ni je tsɛre lɛ. Agbɛnɛ bɛ ehiaa akɛ okɛbaashwie shikpɔŋ nɔ, ejaakɛ nu lɛ, nu lɛ eje mli momo. Wɔkɛbaashwie rɔba nɔ koni hulu ashã lɛ kɛkɛ ni egbi. Kɛ Nyɔŋmɔ shwie nɔ nɛkɛ nɔŋŋ, bɛ ebaatsɔ feed. Abaagbele aha, ɛhɛɛ. Nɔ ni ayeɔ kɛ Nyɔŋmɔ shwie nɔ nɔŋŋ, bɛ ehiɛ kpata. Bɛ agbɛnɛ akɛbaahɔɔ aha mɛi ni lɔ wuɔ lɛ, ni amɛbaagbele kɛha wɔji. From making canoes to setting sail, catching fish and drying them on the bare ground, this is how a typical business day in this fishing community looks like. This is Accra, this is Ghana. These are the stories of our people being told one video at a time on Tour Accra.